Algo distinto se acerca. El placer del sonido profesional y el poder de la corporación sonidera más impactante de la zona. Wizard Producción. Complaciendo todos tus gustos con calidad. Hemos ganado el cariño exigente de la gente de todo nuestro estado, Atlanta, Georgia. Con el compromiso de siempre mirar al futuro y encantar con la actuación en cada evento del jefe de los sonidos, Hechicero. Donde me digas voy, donde quieras estoy. Eres la única que mueve mis sentidos, por eso te quiero. En esta noche te tocará gozar y bailar con el legado oficial de este concepto musical, la organización Telles. Ya están ansiosos de mezclar en vivo y en directo para todos ustedes sonido hechicero. El amor a mí ha llegado y me siento ilusionado, porque a mi puerta ha tocado para llenarme de dicha. Aquí está el mago del sabor, duela a quien le duela. Hemos llegado para imponer nuestro sello en la música del barrio y solo para el barrio. Que empiece la fiesta, una vez más, con sonido hechicero. Para Pipo y su acordeón. Can, can, can. Ahora sí, prepárense. Se acabó el juego y empieza la magia. Con el encantador del ritmo y el sabor. Hechicero. Se parte una noche más en cuerpo y alma de nuestro espectáculo. Sé bienvenido.